Professor Amos Twinamatsiko omukugu omu kutendeka abashaho b'amaisho naagira ngu oburwaire bwa kansa y'amaisho omu baana ekirikumanywa nka Retinoblastoma ekanyire omu baana kandi ngu neehendera amaisho goona gahumire waaba otagitangiire. Oburwaire bwa kansa y'amaisho ey'abaana ei barikweta ngu ni Retinoblastoma emirundi emingi neetandika omuzaire naabaasa kugireeba yaareeba okushusha ngu hariho nk'etaara omu riisho ry'omwana nyekiro nk'amaisho ga kapa oku garikuba gari nyekiro. Waareeba ekyo nikiba nikyenda ngu omwana omwirukize aha irwariro. Kansa ku turikugikwata bukiri kare tugijanjaaba omuntu akira. Ku okukyererwayo oija yarengire obundi oshanga kyatuteganisa omu kujanjaaba kyaba eky'esente nyingi nangwa obundi n'amagara g'omuntu oshange tutakubaasa kugatamba. So for the ophthalmologists that are here, um, I think our biggest message is that we're very grateful for the collaboration and we hope to continue this over the years. Um, and we empower you to um, you know, speak up for your patients who need oculoplastics care. Abashaho aba bagambire ebi aha kuhendera esaabiiti ibiri ezi bamazire barikujanjaba endwara ezigumire aha irwariro ry'amaisho erya Ruharo Eye Centre. This is challenging to save lives and to save eyes. Um, we also commonly see trauma, and that is potentially something that's preventable. A lot of motorcycle accidents uh, where handlebars can hit the eye area, or also uh, patients landing on the roadway and getting injured from that. Obuheereza obu mpaha n'obu tutarikushira kushangikwa omu emiringo omuri buriijo kwonka hatiiya kibaireho so nitusiima Mukama kandi eki turikukira kushanga kiri ekizibu n'okugira ngu tubone eby'okukoresa birikumara. Abantu abatungire obujanjabi boorekire okushemererwa. Eizooba rinaaruga omu theatre, of course nyowe nka ndi excited because nka ntwire ninkyenda ahabw'okuba nkaba ntakumanya ekirarugemu kwonka nka nyamusi ngu ninza kureeba. The following day ku baanyihireho eki baabaire bashembireho, immediately nkahika nyine omu distance ei naabaire ntakareebaga, naareeba n'ebintu bingi ebi naabaire ntakareebaga ei naabaire ntwire nindaba. Ekigyendererwa kyaitu n'okureeba ngu abantu baakira. Ekigambo kya Ruhanga nikigira ngu ku Yesu akaija kwija kuhumuura empumi, kurekura abazingazingirwe, n'okutambira empumi. Gashakwa Michael Tumwakiire.